Phelangpi PGR VGR alongle along keche aso atum dolongle pu kachesong atum aphan kangthum karni asai kedengpon. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency kaparlo Phelangpi along Thangthang niphai krepho arni KSA ASDC atum PGR VGR alongle along eviction nangji pu Phelangpi tovarkok Klimati Kheroni Charali along dharna doponlo. Lapen State News along kipi CCTV footage apot abirta ke fake news ahok kali lapen chin keding atum abidi kanglimlo puta akehai Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. Lapen Kheroni Charali dharna kedo along Rachanatmak Noni Sanyukta Sangh pu asong atum India President kevang ahut PGR VGR alongle aputhak pinpur alo kipidun pu arjulongsi KSA ASDC atum kechedondunde lapen eviction vek nangji pusi dharna padolo. Lapen Charali pen dharna dodet Dongka Circle Office athengno dharna padodamlo. Lapen ke kachevang ahut otlangno atum Kheroni Charali along areng ahu pasodun pen penang an soluk sodaksi Karbi Anglong arlo dolo. Lapuson soluk sodak pen chesongbomsi niphai ingkoi arni anke Council along all parties pen chingvailo. Lapen kachingvai birta kemesen ajok kachesong kejapon asong japo atum aphan kangthum karni asai kedengpon. Labangso asai along songja amen akehai Angtong Ingti Kathar, Litsong Rongphar lapen Methengtom KSA akehai Rensing Rongphar lapen Hamren KSA Inglong akehai Andhuni Tisso lapen penang an chetongdun. Chini pame mepon neli ke la ningjelo he. Ladak komat atumsi kepho ma lapen ladak kethekan along bek atum kopi ma lasi ela hang kepho. Lapen hadak CCTV footage pusi pulo seta laso CCTV footage abang lake si ning theklong kalilang. Lapen ahok hak CCTV putangte klang thorning pulo he. Kecheng pen jut pen ansi paklang nangji pulo seta labang ke si non alam kedo sailo tharli nangji pu chehang jolo amatsi ladak isi kapalamdunji aphan isi akemang do lason nang nak. Si bidi kanglim pen kini keklemji aphansi non latum pachethang thap pusi pu nangkok pu he. Lalo. Sitame neli puji pu abang ke non laso kachesong along ke kachechok kachetheng akaprek aphar lapen dak pen la PGR, VGR alongle along pen tharli nangji pule akaprek aphar. Laso abang ke la pachingmui beda nangji. Hala kachechok kachetheng along langdamlo pulotangte lake isi langdamlo pute lake aron ke-or atumsi lake ingsaipo. Mo komatsi kechok ma, komatsi paphrang ma, komatsi paphi ma, koson mesen cheman ma, lake mo ritarliplo investigation klemlo pute la klang thaipo lake. Lasi hala le kaprek. Oh. Mane aphan chokdetlo pusi itum ke tharli nangji pule pu kali mati. Tharli nangji pu ke chokche aphrang ningje-etlo. Lapen pini pen le ningje kali lake aphrang ningje-etlo. Lapen laso PGR, VGR pu alam ke ahok lake ha ningkan 1993 alam mesen cheng-etlo lake. Lasi akimi alam kali lake chechok chetheng-et aphi si laso PGR, VGR alam klang pu kali mati. Lasi non langdamlo pulotangte penang an laso komatsi kechok paphrang ma paphi ma pu alam pensi non laso kachesong along kapalamji aphansi bor-ibom. Seta pini thekthu longlo, laso alam pen ke palam un-edetlo. Pini dak chingvailo, kadokave dak chetong do-an sitame pini kachingvai along abang ke tharli vek nangji pusi pulo, lapen chekroi chekroidetlo. Lapen tharli ta tharli vek nangpo, lapen rat do-an sitame dak arjapdunpo, lake chun chunvekpo, chunvek nangpo, arjapthip nangpo, lahelo neli puji ke. Chalo sir, thank you. Labangso Karbi atum, Karbi Anglong arat atok ano arat atum thurpak pen labangso kachesong labangso kemang abang ke ilitum non abang ke isi kejunji asonsi itum theklonglo, labangso kejun pada aron ateng si pima laso ateng si klemdamponpo. Lapen anpar abang ta non Karbi arat thurpak kachesong labangso party song dhorom chibi pen Karbi pu chichinchot pen labangso karjap pen kachesong abang ke nangchunlo pusi itum theklong lapen labang ke arjap naknelo lapen kangchir pen kalang-it pen labangso chepaduk naknelo kachesong karjap. Lasi kevangji lang apor abang ta lapusonsi Karbi arat abang arjap paksi thurpak si ning isipet pensi klem kengkam chidor abang pusi ning theklo lapen anpar abang ta penap jasemet abang ke notice abang issue ikpo, labangso notice abang ke labang ke eviction notice pi ikpo. Lapen anpar abang ke pini abang jasemet pet abang ke Karbi Anglong non la PGR VGR along kedo labangso arong do-an along ta, labangso arong along sorkari borgaon rahang kedo atum aphan council pen kipi labangso abang ta pini angbongsi order ta kadokave ta theklonglo, labang ke cancel pon-etlo. Lason thaksi penap ajoksi eviction labangso notice abang pidet aphi ni chiklo jon ne ni ni phlikep ra pho bak ko-an nong eni labang apor si halabang chini ko sitame ilitum jasemet abangke ilitum non abang kechunlo asonsi itum theklonglo. Lasi kevangji lang apor ta non Hemprek kesung Karbi akhei along son suri kesung de labangso Karbi akhei aphan kapalongri longpat keraikomji kapajok pedi aphan abang itum jasemet pet ning isipet karjap. Non kosonsi karjap kachitu ma? Kedamji lang kedamtang apor abang lapuson karjap kachitu abang itum chetheklongle lang anchoi kepen the non ason kosonsi kachitu karjap thurpak pen chehang hepin charni nepin pen khei kesunglo pu matha pen arjap pak pen kedo pen non chodang lasi non ateng jongsi bar damlo pune mo kevangji lang apor ta thangnat ta itum kesung abang avedet do. Lapen anpar abang ta Karbi Anglong arat aphan isi kachiningri kangtung, isi pachini alam abangke kachetheng kachechok, ilitum haidetlo, ilitum chundetlo pu ta cheparo karet abang kanangne, ilitum haidetlo chundetlo pen abang aphan pinrem ta nangne, komane tovar dam mane dam kachetheng kachechok mane aphan kangri kangkra mane kipu halaso abang ta avedet nangji, ilitum haitangdet, aron ateng pen choklo, halaso atum ingsamjin pen ilitum dolo pune choklo, laso ateng pen klemet dam avedet choklo. Lasi lapu-an lo.